Aslında hayvanların hemen hemen tümünün çok geniş görüş alanları olduğunu biliyor muydunuz? Gözleri kafasının yan tarafında yer alan hayvanlar çok küçük baş hareketleriyle arkalarını da görebilirler. Sadece tavşanlar ve papağanlar başlarını hareket ettirmeden arkalarını da görme yeteneğine sahiptirler. Çünkü tavşan ve papağanların gözleri kafa taslarının ön kısmında değil, yan kısmında yer alır ve kafalarının ön ve arka kısımlarında görüş alanlarını kapayacak herhangi bir yapı yoktur.